Karbi Anglong Termas Council CEM Dr. Tuliram Ronghang Arideng Pen so chengthen ta MSC constituency ang kang along kaching thur amo kang pulapen ke akimi kedeng pon. Prime Minister Narendra Modi ke Japon BJP Sarkar atum athepi ke enpon. Nation First Citizen Second Self Plus Potency Assam along Chief Minister Dr. Himanta Biswa Sarma lapen ke Karbi Anglong Termas Council CEM Dr. Tuliram Ronghang atum. Ke Japon ke mejok si non ke Karbi Anglong along ta monsam pendang lo kapre kaching thur amo chethek pondong lo pusi rata tumpen neng Japon. Lason thak si lakha kre si socheng then ta MSC constituency along setame EM kacherong pipi ke Japon ateng si ke damtang Theria cekloni phai kreser cap arni sayamo ke tang adim along ing pupondong lo. Bang sokang pupon laki dolong towar lapen mini stadium highway ing pupondo anparta sai kimi kedeng Japan setame tangka panung pipondo lapen MLA Dorsing Ronghang ahin pen setame school kimi ke kim Japan ihum pen lak phokep panung piloposi rat amai pialong lamthe jaipon bangso rat amai pialong alini sarpo aman pen Karbi Anglong Termas Council CEM Dr. Tuliram Ronghang MLA Dorsing Ronghang Vidya Singh Ingleng apen ke kiong dung EM anparta MSC atum chetong dun si mesen pen mai pachun pon Kajirong apen Andrew Hanse ni 7 notice Bang Surikya abang pubang pia tua pak state government penal tua pak cek ronik pudon marleto hola slani sileto Karbi Anglong lo dan tum pin puron lo to LP school UP LP school ME school high school tua pak jete ke pas kiu tua pak hala tua pak appointment letter bang Harun ke babang pubang pia tua pak appointment letter pi pudon marleto DCC Sports Complex Amenta Uti Kep Atangka Gama Figlo Indoor Stadium Auditorium Hall Lapen Gallery Lapen Open Stage Lapen Non Kim Pontulang Bandurwa Lapen Kiro Development Lapang Rumpet Pen Uti Kep Atangka dan Special Package Pen dan Rong Wedet kali Karbi Anglong Long Pora Trop Indonesia Konsensi Dame 260 crores atangkan lapen ke asona ice cream dak tower pen chenglok market set pen chenglok lapen ke wedding set pen chenglok kapre ka sai dikta non ke bangji lanin kan siang bo dak suseng nenda konsensia long tower pen chenglok kijunalang pen chenglok kapre ka sai deng ke deng project ha Mitum Karbi Anglong Autonomous Council Bengal Cisi Konerlo Lapen ke yang honorable MLA Harvard MLA Dorsing Ronghang Tapang dak Ponglo dak high school long home ke lak pokok toke ba pen alangi non deng Konelo lapen ke kim bonje phanda alangi kendam Korea lapen ang partame lada ICDS tame long home ne long kia adim long alang lidak lang kora popo geng ponsi la ICDS center na meda kimpon lapenang parta me ladak turis sapan dak kenang sodo aso turis sapan kapat develop je pan kapatin turji pan Karbi Anglong Autonomous Council penilitu DPR niltum pialo mona chief minister niltum pan Karbi Anglong turis kapat develop je pan kuti bharu isinang PG pulo laso ateng pe dak laso konsensialo laso turis kepada dalam dia pan water force langsung laso kapelang meje pan itu Karbi Anglong Autonomous Council Tangke sa laso kete dunga kisung ke lalot jenon Karbi Anglong along li Assam lo mate lab gajironga forest atum kaikie mating ton tipin ke parlo je pan alam ki klang le laso puthak nali laso puthak ke nil to nona chief minister pen chingwai lo bita ini thom niltum chingwai dam lo dia tu MLA dolo MP dolo la pen Karbi Anglong Autonomous Council Forest Department dan itu dam lasi ladak laso eco sensitive jum pen chenglok ladak kapal lo lede je panil tum mangki Karbi Anglong Autonomous Council chenglem mo la penil tum Karbi Anglong Autonomous Council pen da ne Supreme Court da menil tum kias pen ladak ke pang pon nongli o ka kenil tum state salah satu taksila animals corridor la Kajirong animals corridor la men la rong phora da phan eviction ji bolam laso ka eviction se de je phan an siat anil tum la assembly aprang dame
dakla local MLA dolo nilkum dolo chingki thanam lo la pe non local MLA ta session pe napdi ke dam thuji alang li ta me ko putu ko ada ka papang lo le da je bane tum ching mai kon